Everester Korsing terang Assam Gaurav Award Chapalong Dunsi Karbi Anglong aphan puthot nong me ke ban pitu. Jinthong constituency BJP Mondolamai Pupen Chunbang aphan ar Pupen Pasunang Jipusi Jinthong BJP Araratum Kehang. Sen Maholder Welfare Society atum ning isipet ke dot hekja phan mang ponsi pherang ke amai kangni. Kardom pini karbi nong life prime tam bertang ton pen arjuik tha. Claim chapaduk lo pulote ale ta long vek ji palam the bangki a hok bino. Bangsong thek karbiang long pen Mount Everest anglong kang tu karlu ke un chenga bangphu khorsing terang phansi kiram tangar ko ni phai inkoi ra clear ni Assam Sarkar pen Assam Gaurav Award ke pajur pensi klang ponlo Lason si kiram tang ar ko ni phai inkoi ra clear ni Guwahati rong so pialong ke do Srimanta Sankardeva International Auditorium Hall along Assam Sarkar hin pen patir pi ponsi Assam State rangbong amethang ke thek ke ra pen kachapaduk pon thega phuthak State Crazy Kebang Bong pen ke the nai anong i pi pajur ponlo Bangso Hood, Assam Vaibhav, Assam Sauraf Lapen, Assam Gaurav, Surihini Rankor Asiano AP Pajur Pono. Kapajur Pon Son Thomewara Hood, Aluhia Manpen, Assam Governor Professor Jagdish Mukhi Kachetong Dunalong, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pentanglo, KAEC CEM Dr. Tuliram Ronghang Chetong Dun. Bangso Hood, Kidamtang Surihini Rakre Troxy and Inkan, Inglong Kang Tuinai. Mount Everest apu chong karlu ka chepali un abangphu Everester Korsing terang aphan Assam Gaurav Award 2021 mate surihini ra inko re sieno e chepalong dun thusi karbi anglong aphan puthot nong mewan pithulo Assam Governor Professor Jagdish Mukhi dengalong pen Everester Korsing terang bangso Assam Gaurav Award 2021 anong e chodeng dun long lo Napuson Karbi Anglong Arara Phan Kithedung Anung Ekivan Pipon Thega Puthak Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Rong Hangahin Pensatami Karbi Apo Hoi Pakpen Karcho Padosi Kachuro Pajupong News X Report Karbi Anglong Loy Karbi Anglong Autonomous Council Kilik Nangkeleji Dr. Porahut BJP District Committee Hukuma Tengpen Agriculture Development Board Chairman Agustin Kramsa BJP West Karbi Anglong District Committee Kongchunbang Agustin Hanse Laben Assam State Minority Executive Member Pitor Tiso Atum Jinthong Constituency along BJP Asong Kapang Tangja Phanpura Palidamlo Bonta Jinthong BJP Mondolamai Phu Joysing Bongrumpen Chunbang Atum District Pan High Command Atum Kevangpura BJP Asahem Kang Puji Kalisi Kachitong Dunja Phan Anta Apor Kachipi Dunang Vedarajo Jinthong Constituency Arlo Kedo Long Inquire ke Thoma Polling Station Atum Pen Karbiang Long Life Asahem along Birta Nang Pali Bonta kidamtang arko ni phai krisir campaign inquire hiniarni KAEC CEM Dr. Ronghang ke toya tengpen Jinthong constituency along BJP WKADC tumka homrida mahut Mondolamai Phupen Chunbang kedeng dundei lapen BJP asahem kangpu pidun dera puthak abangke BJP asong phan kapin remlo puta polling station inquire ke thomara tum BJP arara tumpen gipta nang pare Napusona Porahut Agriculture Board Chairman Agustin Kramsapen Jinthong BJP Asahem along Kaninje Ponatengke Pininilitum Ladak Kevangpen BJP Asahem Kangpu Pedet Lake Nilitum Aphanle Nangkabat Herakali Lake BJP Asong Aphansi Kapat Heraklo Pusi Ningjepong Rason ke non ke dak Jinthong Mundol tungke Jinthong rat tuali Jinthong Mundol tungke no NTB pilo pusi bugang boni lagi Kemana ditum hai kaman angse hai kaman wangset ke ada tumi dik pada officing pupe pini dadakan pupe atumi dai tum jurjo bosi dak ke bang tumi dakan pupe dak secretary sojong secretary mase arjap si office secretary hak di pudam je alom so pigenang le ro
lason ke BJP iyan ke percobai yang ni tung opposition party kali Kongres mana ke bang kali ARCC mana ke bang kali BJP pangtang nang busi ke hati mi bana je thalo mati produce le tiga long le produce long jera bunna pemane cumang le long le cumang long jera bunna pemane damian long jera bunna mo de tum kacing hon nai bang doktor tuluram lo ansar batai logi puje party agang thoni party thang kolam sini bang non ke dake group regime are ni tum da party में चार्जू पक्का से दागा वांग हो bangso ka homrida maho chin thongalong non ke dobom KAC EM Prodip rongpi pinning pen ningkaning koi pleng tanglo monta thangna la kerap long dunde la pen none pho bang ke alang liphan chin thonga habara long pen toy phit lo nan kisi chin thong BJP ara tum pen ningje po independent pe tami dun po prudi rong pi phan bang ke tum ajad no he a ape pu hem toy plorang po bang hala pulama ho sewoka karfiason idaken noปีจินทองอารมณ์นั่งโดนลอกเส้นหนึ่งการนุ่งก้อยหรอกแล้วเป็นจินทองตัวว่าตานนพี่ตามีแซนเดมตาแทกลงแหละมาเนพันแฮมตาหอเนตาหอล่างตาหอปีปอนอัลลอนเดยอดกุตาอิลิตุนจินทองรัตตาจิตแทกลงเลยแล้วเป็นรัตพันดังนี่ดีจ้าละอันเสทันแทกจอดหรอนี่ลิมินาอภันล่างต่างกันละปุ๊บเหรอถ้าโลจอกันแทกโลปีนี้เป็นติดคอนเกรสอาหุตาProdip rong PC ดักจินทองพูดน้อยทั่วหรอแล้วตอนนี้ลีจอกันล่องเป็ดหรออากู BJP เชื่อวังทุเรศหรอ Prodip rong P บัง BJP ติเกตเชื่อวังทุเรศหรออากูปัตไตสีนี่ลีจอกันหรอโซเป็นตาทางนาดอาเกลองดุนตาเบะทางนาดบัดไซนังปีปอนตาเบะนี่ลีแฮมาสอร์ก็อันเดเซบาดอร์เกลมอนตาไอแฮมนอนบารักทางแหละเกลมดุนนะจุดปัดดุกปิกลงลีลีแทกลองตาLapuson BJP High Command aphan kelang plot amondolamai phupen chunbang aphan abang ke ar pupen pasunang ji pusi Jinthong polling station inkoy ra ke thom BJP arar dongten karbeng long lai phasa hemalo bilta nang pali News report karbeng long ma Volongkoma jia long kedo San Maholder Welfare Society atumpen kidam tang arkoi ni phai inkoi ra clear ni amit thanga sa hemalong pherang kya mai kangni pon bang so hut sangti ke jor kelana long ning isi dora isi vet anam ke long eja phanta pangdak pon labang so pherang kya mai kangni pon along San Maholder Welfare Society amai phu bimol teron pen kaning je pon atengke Maholder atumang bong ke claim kedam kasik sak mathe ke chatonte ke do ko joksi labang so song kedam tang suri hini ra inkoi ra si pre ni phai isir ni amahang pathek nang koklo labang so song amahang ka pathek nang kok mate ke seng pon nang kok ke Maholder atumang bong ke claim kedam eklai vet ke do thekji lapen sangtia dor positami isi vet ador mate chingri pet pen kache paraya dor teng pen Maholder bang phutin tami kache kroisar ke do thekji lapening tang kring pen ke claim kedam pon pam mi thekja phansi labang so song amahang pathek lo lapen labang so song amahang ke pathek ke tangka ka churungji aphan kali lapen abang so San Maholder Welfare Society a song along kado kawe mohol krip ho a Maholder atum du pusi mai phu mi molteron pen pherangkia thengu pangdak pon San Maholder Welfare Society hoi ben si na itu media tum hanang chok halo piluma pulutang te nilitum lage October 1st October 2021 aning kan sinilitum la so Welfare Society ke seng lo once tame nilitum publicity kurire sinilitum si seng mat bojot amasi non dambom lo lilitum celang bom lo la si mene ke claim kita masa po nilitum Maholder bong si tame kecekak nang nak ko ka jole si itum Maholder hoy mane isiwet klai ki dopen methang ape par si claim si tam pamiji si gortolan pamiji bukan si itum non bangke res mit donang kok Volongkoma jipen Welson terang Karbiang long live Dhoromamai ke thin nayang bongpen nihang Karbi Baptist Association mate NKB eta isilo
aning kanwang asong tak taxi pening le thota pharo isira kri isia phong NKBA ningkan esekamai pi lakha hini deihuri baptist church along paman ponlo pharo isira kri isia phong NKBA ningkan esekamai pi number hini deihuri bisia tumje patir biponsi mesen pen mai bachun ponlo bangso amaya long COVID-19 avur ke doko office me dhoroma maya polsi akimi SOP arona tengpen kroi ponsi ar muching rumo e pin pen kiramtang ar koi ni phai inkore si pen inkore ke thomar ni an ni thoma pharman number hini deihori bisielo paman ponno keching ar ni bangke adim kapale la pen men ka chathap padoponno la pen anigang sa por phai phopen kardoma jaime padoponno puthot arni ada por phainer kep malong pen NKBA YD la pen NKBA WD alama ingthru pon adon thu ka chetong duna monduli ke do ana tum penta methang alama ingthru pon reblo la swapi NKBA U department la pen NKBA women department atum kenang soralam chethan chemon padopon puthot ar ko ni phain ko ke thomarni mate ki judarni anarlo karjo agirja por phai hini malong pen NKBA mai phu Joseph Hansepen mai je bahem phu ponsi kenang soralam la pen ka chopha alo hiat ma phan NKBA executive secretary Reverend Benting Teron pensi ke pachinia por en ponlo bang somaya long alo hisar po man pen KAC forest board chairman MSC Richard Tong Wipen Thenglok pinangan ke thegi ding atum chetong don labang so karcho amaya long NKBA long claim bang atum arpu ki jura tum an phan chepadi amai padu adun thu akimi NKBA department ke thom ke japon ja tum phan Reverend Dr. Solomon Rongpi pensi arnam ardom pon lapen alang lipen amatsi arnam alamta than pon mai ese ke ro karcho pen ning ke parong pon ja phan NDBCYF atum pensi apor en pon lapen mai ese arnam alam ke than pon Reverend Dr. Solomon Rongpi Reverend Davidson Ingti lapen Reverend Benting Teron atum pensi than pon lapen ke wangji lang aningkan mate suri hini ra ingkora ke thomaningkan pharman lake SABF alongri Antioch Baptist Church alongsi paman pon puposi cheparai pon bokajan pen ananterang karbiang long lai kedam tangar ko ni bhai ingkora clear ni state sarkar pen akimi SOP aron pangdak pon thutanglo bangso akimi SOP aron kopi ko sonma bangso puthaklar daga birta arju ponsenang karbiang long life birta ke lang arada phan isi ke nang sor birta bangso birta la ke non hejong state government pen kapachata konik thua kimi SOP aron akimi SOP along kapaklang pon thua birta lapusong henlo asam arlo district tinalong ta ingdengner kepan lo ke thana hukum ing haponlo lapu sirke pen kre siang denga phan apor kapa chelar pen si class padopon akimi SOP aron kapang dak pona teng pen peneng aningkan katalon ponji republic de awai kangalong corona joini jutang jubat hilun ke kan ke paklang pona bar sai ke deng pona be district level katalon ponji republic de awai kangalong bang pharo pho arnguan si chetong dun longji lapu state level awai kangalong bang suri siar ngo phai ansi hukum piponchot lasong bong subdivisional level along armu kapachitong dunlong jia phai kapang dak pon lake bang pharo hini veji night curfew apor kapang dak pon lake ajo por phai kepena da por phai trok an kejor kelana chatai along ajo por phai sir kepen lote kulat do an satami ing haponang po cinema hall theater hall he hui along phan phok kep armu ansi langponik longji labang soron kason sepon akimi SOP lake SDMA pen irui pen ephong ke chwa hi thia phan aki ong nai seta ghonta trok ansi ke jor kelana hukum pichot labana dama sarvai kangpen chenglok dhorama maya long bang pharo hini pen abat kali derenji department mate sai kamalong kachu claim dun chokomar doan corona vaccine chipi nangji komatne acho kamaratum second dose ka chipi pon pelang abang phula pen abang phiatum sai hem pali dam long le News Desk report Karbiang Long Live Bini prime tama berta ke lapon si kang tonilo